pen komane IAS ta dolo. Nonlitum asar hadak pensi IAS hibomlo halaso ahut ta. Haladak komane ke Padma Shri kelong abang ta dolo. Hadak pensi KCS amen phun akeman abang ta dolo. Hadak si KSA keklem abangphu ta dolo. Seta haladak pensi pini labangso mek langno lung langno MLA nangkeman nangcheplang aputhak pini kachesong nangkok abang ke itum ning duk meme, therak meme. Inut MLA pulo tangte alangli ke rat aphan, khei aphan, longri aphan kejapon abangphu. Alangli ke so-arlo pen mek langno choklem damnoi pule Diphu lapen Lumbajong arat ke chotoidun kali. Lasi alangli matha pame nangji. Lapen BJP along kedo Karbi leaders atum, nanglitum pini arni anta nangsi report chepado ahidet ke Bidya Sing Engleng aphan phere pik ma? Ma komat aphansi kaphere ajoksi pini Karbi Anglong arat pini anta chesong ahedetlo. Halabangsi non abang itum chetherak memelo. Chijinso meme. Pini Bidya Sing Engleng aphan lamthe si ningje hai abang ave. Chesong hai abang ave. Pini kachesong hai pulo tangte ilitum asar J I Kathar nangkejapon aparty APHLC atum anchot. Pini arni anta hong nangter hai abang ave. Tame Bidya Sing Engleng keklem ke mesen pusi pini ke itum ke hala BJP along kedo Karbi atum ke pini si alangtum ke chehoklo. Je Bidya Sing Engleng choklem mesenlo, choklem mo, netum dolo, netum protest lo pusi pini angthek klang hamlo. Pulo tangte itum lason abangphu aphan itum kopilo kepupo. Lason keklem BJP along kedo MLA, MP, a CM atum hai itum kopilo kepu. Ma latum a-ODC lo mante. Pini alangtum ningje ahedet ke ante. Lasi lason ke ningje ahe pulo tangte pini itum jong nangkokpo. BJP along kedo MLA, MP, CM ta ODC avelo pusi itum non ke jong nangkokpo. Jongsi nangtum a-ODC kali pulo tangte lamthe chepaklang o je Bidya Sing Engleng keklem chokche, alangliphan arpu pen pasun nangji pusi CM Tuliram Ronghang ta ningje hai nangpo. Amarsing Tisso ta ningje hai nangpo. Dorsing Ronghang ta ningje hai nangpo. BJP along kedo Karbi ST Morcha, Youth Morcha, Mahila Morcha atum anta pilo ningje ahedet ke ante. Halabangso alam arju nangkokpo. Ma nangtum ta lasonsi kechar dunpo ma ante. Labangso question abang itum arju nangkokpo nangtum aphan. Lasi prapjin pen Bidya Sing Engleng aphan pasun nangpo. Lapen nelitum ke la ni krephli angbong jongsi alangliphan bisar hai abang ave pulo tangte nelitum ke alangli against tame nelitum ke FIR kepidamji aphan ke itum chesik tanglo. Athe nelitum ke lason MLA ke nangne. Lason mek langno kechoklem MLA nangne. Netum aphan nangkepetherak MLA nangne. Lasi labangso aputhak abang ke prapjin pen BJP along kedo Karbi atum, a leaders atum, a CM, MP atum ta prapjin pen lamthe chepaklang. Nole nelitum aphan nangjong nangkokpo. Jongsi nanglitum laso alamthe chepaklangkle pulo tangte, nelitum ke nangjongji aphan abang ke derdelo. Lasi sonni abang ke BJP atum neli sonni abang pudam nelo protest lake teacher appointment alam. Non het nang neli vangbom. Inut abangpi. Alangli ke TET ta ke-un tang, LP lapen ME TET ta kepass tang, a-certificate chibi tanglo. Ako neli Diphu Lumbajong mate non het ta neli phone lo. Haladak ta test kepass tang abangpi do. Hala ta certificate chivo chot tanglo. ME ta do lapen LP ta do. Seta halatum aphan BPSC ha angtan pen kevang akechi atum aphansi pini dak nangpapleng thip. Pini kachesong nang pulo ta kachesong nangkok ke la Karbi Anglong nangkachari atum kechokche apor joklo. Alanglitum Karbi akhei aphan keraivek ahok. Karbi akhei aphan pachingthurvekji pulo tangte la 215 a-post ke pulo dak Inglong aso atum aphan ipedet ke. Inglong aso pu tangte komatlo ke-ong? Karbi pen chengok. Karbi atum si dak ke majority lo, Karbi atum si ke-ong pusi itum si pubomlo. Te pi pulo Karbi atum pini abang inutvet ke. Halabangso alam si non Tuliram Ronghang akehai aphan arju nangkokpo. Athe labangso LP teacher labangso department, LP school a-department ke lake inherent subject lo, Sixth Schedule along nangdun kri ahormu lo. Sixth Schedule pen cherap lok a-department lo. Seta labangso department abang ke non abang ke Tuliram Ronghang abang ke ha Assam government aphan chojordet. Alangli education EM pusi alangli kechojor. Non ne kali pu tahai, Tuliram Ronghang kehai. Seta alanglisi hala education EM do si alangli labangso department chojor tekangdetlo. Himanta Biswa Sarma pu. Halaso ke Himanta Biswa Sarma education minister keklembom ahut, alangli thibom ahut, lasi lason a department kejordet a CEM Tuliram Ronghang ke pini labangso a dharna mate protest along mesen alangliphan neli condemn lo. Lason atum aphan neli kehijim duk pusi neli Tuliram Ronghang aphan neli labangso media pen pachinilo. Lasi ilitum aphan Tuliram Ronghang pini alangli Korkanthi along ningje. Je Karbi atum aphan ke land patta pilo, open state nangpilo. Karbi akhei aphan aning pangsam pilo mo pen ila si pulo ke. Open space. Neli dak dok-et ho. Orunodoi, Lakhpati Baideo, vopi keron, pekok keron, blouse keron, job card, ration card keron, pen PMAY hem keron pensi Karbi akhei aphan aning kepangsam. Seta la long-et pen Karbi akhei ko-anlo chingthurji hala nang itum chimatha dam sinang. Karbi akhei la long-et pen itum ko-an chingthurji ma, ko-an si develop ji ma ke nangli neli ta chini, har rong aso atum ta chini. Seta nangli LP teacher longlok mo tangte rong aso kachingthur lake prekdakji lake. Seta pini itum halabangso kachingthur abang itum aphan nangpipe. Aning kepangsam komatlo, ha angtan pen kevang keche aso atum aphansi aning kepangsam. Bihar, UP pen kevang keche aso atum aphansi aning kepangsam. Karbi akhei aphan aning kepangsam pulo, pekok keron, blouse keron, vopi keron. Hala pensi aning kepangsam. Pulo tangte itum a-Karbi chingthur unji ma ante. Itum a-Karbi paprang unji ma. Non ke paprang ke hala 215 pen 211 kelong a-non tribal atum si itum aphan nangpaprang lipo ako. Puthot itum aphan akengkam nangchejor thu lipo. Halatum henlo ako puthot itum pen anghoi akangtui abang arlu thu lipo. Pulo tangte Tuliram Ronghang a-development lo ma la ante. Lasi ilitum contract ta itum longle. Contract kelongji ke heloving alam lo. Ilitum keklembom a-contract a-bill anta itum non chipi un-e. Tuliram Ronghang a-department, Tuliram Ronghang non kacharibom a-council ke lake prapjin pen lake chingkirpo lake. Thedunglo lake, chingkirji lake. Lasi nanglitum BJP along kedo a-Karbi atum ta prapjin pen vangoi. Karbi akhei chingthur nangji, Karbi akhei jokvan nangji pulo tangte labangso APHLC along vangoi. Lapen isi ako neli pachini thu abang ke, la non BJP atum la gundagiri keklem abang ington melo. Alangli mohet ta Korkanthi amei along alangli ningje. La kali neliphan ne nangkeplong tangho, nangkacheng kacharchong tangho. Lason ot la, lason ajutang langno ke pavir nangpo pusi alangli ningjelo. Nangli keklem si kili chot la. Nangli gunda atum, panisi ason jon Diphu along. He AK-47 pachevek tan pacheteng si monit aphan ahem damsi nangli kidnap dam. Nangli kemesen akachari lo ma? Nangliphan nang-arju. Nanglitum ke nangpu nangkokpo. Halabangso abangphu atum terrorist pusi nelitum nangpu nangkokpo. Kopi athe si Moses Rongpi aphan ahem dam pen hele ottan ottan kether dam komatlo nangtum aphan nangtoi ke la. Tuliram Ronghang labangso alam klarji pi nangji. Pulo tangte nelitum ke labangso case nangpabonji abang ke nangtum sungkrung nang mo ke. Nangli chepajok un-e lake. Pini nangli Himanta do pusi nangli pining tangkring chot. Penap Himanta pulo tangte nangli konatlo kekatji. Hala abang ning chibitu la. Ning chibitu nang Tuliram Ronghang. Himanta nangdodun verve pu nangli ning chemathari. Non Assam along pini ason son ke protest thekdak thekdak si theklonglo pini. Nangli Himanta doversi neli aphan nangpajokverpo pu. Pini Himanta kerem arni pensi nangli ke jail kedam nangji. Himanta kerem arni pensi jail si nangli dam nangji. Jail an kechoji aphan nangli chesik ding achoklo. Non BJP along kedo EM, MLA, MP atum ta nangtum jail kedam aphan le chesik o. Aron pensi nangtum aphan mo jail nangthappo. Hala abang Assam government along nangkachela lote, Assam government pen nangtum aphan nangri nangpatar lipsi jail an nangpachoji aphan nangtum chesik o. Nangtum hemprek kevan thek atum mali. Nangli corruption, corruption, corruption. Labangso corruption ingtonloi Tuliram Ronghang kehai. Pini Karbi atum keduk along ta nangtum corruption keklem apotsi Karbi Anglong pini keduklo ke ante. Sakori longle. Pini ilitum job card nangpilo, konat job card lo Karbi atum kelong, konat tangka lo kelong. Halabangso alam rat aphan thanlo ma ante. PM Kisan komatlo kelong, Karbi Anglong rat longle kelong komatlo. Nanglitum a family atum mute longji. Tuliram Ronghang a family longji. Contract komatlo long putangte Tuliram Ronghang a family atumsi longji. Lasi prapjin pen la sakori appointment kipi abang ke chi-withdraw sirak noi. Neli pini labangso amei pensi pachinilo. Tuliram Ronghang 215. Labangso non tribal atum aphan 211 kipi aputhak jongsi ington. Hala pilo po appointment kipi pa-ingtonte. Pa appointment kipi jongsi pajoin longlok pulo tangte nelitum ke kachesong abang lake thekdak lake. Athe labangso akhi ke inglong aso akhi lake. Angtan pen kevang keche aso atum akhi kali lake. Pini itum aphansi nangkepanongpi, Sixth Schedule ke, Sixth Schedule arlo kedo, inglong aso atum aphansi itum aphan nangkepanongpi lake. Konane angtan pen kevang atum lake panongpi kali lake. Pini Karbi atum ta thekser thekser dolo. Lasi labangso appointment kipi Tuliram Ronghang abang prapjin pen alangli chi-withdraw sirak nangji. Jongsi nangli chi-withdraw de pulo tangte nelitum kachesong abang ke lake ingtontelo lake. Nelitum choche junje sita nelitum labangso kachesong abang ke deng nangkokji athe lake itum inglong aso atum anvan lake. Komane atum aning pungpedet tahai. Komane organization atum aning pungpedet tahai. Komane asong atum aning pungpedet tahai. Sita APHLC along kedo Karbi atum ke aning pung lake. Athe labangso sakori ke Karbi akhei lapen inglong aso aphansi kepanong. Pini BJP along kedo Karbi atum pilo amek charchedet ma latum. Amek charchedet ma latum. Lo kacharli aphan, lo kacharli, lo kethek kopi aphanlo. Netum ta arnisi LP teacher klem ingtung. Netum ta fourth grade sakori klem ingtung. Netum ta forest guard klem ingtung pu kamatha do mati. Sita non abang la kalidet. Itum aphan aning nangkapangsam thupilo. Open stage along pu de komarli. Hemso along pu de komarli. Itum job card along pu de komarli. Pekok nangron pu de, blouse nangron pu de, vupi nangron pu de. Hala pensi itum aphan kaike ning pangsam. Te itum la-an akilulo ma itum pini itum chechak dunlun ke ante. Halabangso alam itum nangcharju meme. Ning duk meme. Pen non kejutsi abang ke lahenlo, give and take policy. Moi itum Rongpi asangho ta ningjelo. Give and take policy pulo tangte itum bang aphan pilo, itum alongle Meghalaya aphan pilo, Meghalaya asor ta itum aphan nangpilo. Te nangpilo kopisi Tuliram Ronghang pangdak ahedetlo. Itum alongle konatsi kejorlo, konatsi kepilo pini arni pangdak ahedetlo. Halabangso alam ta itum charju nangkokji. Athe labangso alongle ha 1951 pen ta itum alongle pusi hodai ta itum Survey of India along ta itum dolo. Pulo tangte dolo. Chinilo pulo tangte pusi Tuliram Ronghang non ta ningje ahedetlo, itum pipe tiko pu. Rarang noi pulo paklang kedet. Alanglitum committee senglo. Border Protection and Development Committee pu asenglo alanglitum. Atul Bora, Pijush Hazarika, Abhijit Kro, Hersing Rongphar, Uphing Maslai, lapen Rina Terangpi akehai atum. Alanglitum si labangso committee along arpu kedodunlo. Ante labangso committee atum iposi Karbi Anglong arat aphan thanthedetlo. Halabangso alam ta itum non arju memelo. Pini Orivel Timung, Orivel Timung alangli kithi nanglot ke lake adai che-en nangji lake non. Labangpi atum lapen Tuliram Ronghang atum si adai che-en nangji lake. Rat aphan kethan dak de ajok lo ke ante. Rat aphan kapachinine der palo. Halatum si longle kachojor. Pini rat aphan than dak. Lake Meghalaya lo do kode pulo tangte halatum ta damdedetji ke ante. Damdedetji. Sita pini labangso longle kachojor atum aphan ke Arnam si alangtum aphan bisarji lake. Rat si bisarji. Mo arnisi nangtum akesung ahut ke nanglang abang Arnam si nangtum aphan nangbisarpo. Halaso akesung aphan nangtum ning chibinoi. Pini lason Abangphu apran kenam kedam nangkok ke lake ning dukpik. Lason thakthak si Bidya Sing Lekthe akehai ta apran kedam nang ke lake Assam government lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum keklem kechokche, kechari kechokche ajoksi pini alangtum apran dam nanglo. Alangtum kamatha kemesen, alangtum asonson adai pin apran kenam nang ke lake ning duk meme, lapen ning dukpik an. Lasi, lason a BJP asorkar, lason RSS BJP asorkar aphan itum Karbi Anglong pen angkur aphe along jongsi hekthe pulo tangte, ilitum akesung abangke chechak nangpikji. Pini Assam alongri, pini ningje nangkokji, Karbi Anglong, Karbi Anglong lunsepo atum ningje haihe. Zubeen Garg ke bang ningje hai. BJP aphan vote ri, BJP aphan vote jokri pu ningje hai. Seta Karbi Anglong actor actress alunsepo atum pini ningje hai ma? Je BJP keklem chokche pu pelo jong haihedet ke. Halabangso alam itum arju nangji lunsepo lunsepi atum aphanta. Pini arni anta bang ningje kangdak si pini lunsepo pu pela alangliphan pini kini kalilo. Alangli khei longri kachinghon ajoksi alangliphan pini alangli la-an la-an crore crore amne alangli along aphi dun toi ke lake. Alangli ahok alam kaningje kejong dak hai apotsi alangli la-an amonit kachetonglo ke. Seta Karbi Anglong actors actress atum, lunsepo lunsepi atum ningje haihe. Je Karbi Anglong a BJP atum kachari chokche pu. Alanglitum pini anta lamthe chepaklang ahe. Orival, hala Orival Timung alangli thilot alam alangtum ningje haihe. Sakuri bang hanpiet pu ta ningje haihe. Dak RSS dopik ta ningje haihe. Netum ke lunsepo ke. Netum ke actress actor chot ke. Lapu-an si pini alangtum ane chepathe. Lasi lason actor actress, lason lunsepo lunsepi ke itum nangne. Itum ke nangji khei longri aphan kaike arjap kluk. Khei longri aphan kachesong alam kaike kaningje khut hai abangphu aphansi itum man peng ta pinangji. Lasi immediate Mohon Tisso aphan arrest sirak nangpo alam abangke. Mohon Tisso aphan jongsi arrest haihe, Tuliram Ronghang jongsi nangli peace nangji, peace and development nangji pulo tangte prapjin pen abangke nangli Mohon Tisso aphan arrest hai nangpo. Bidya Sing Engleng aphan pa arrest hai nangpo. Jongsi arrest pa arrest haihe pulo tangte nanglitum ke isivetlo pusi netum nangjong nangkokpo. Lasi nangtum prapjin pen lahai aputhak pen rat aphan lamthe paklar sirak noi. Lapen non kejutsi abangke ilitum neli dak rat aphan choningri kangji. Lasonthot a protest, lasonthot a protest alam abangke non tarik 22 nelitum Dokmoka along ta nelitum protest pado thuji. Labangso teacher alam aputhak, labangso give and take policy aputhak, job scam alam aputhak, lapen labangso RSS BJP atum ot langno, mek langno kechoklem alam aputhak si itum hadak ta protest doji. Nanglitum tame kadokave ta nangchetong non-etpo pusi ning thelo. Lapen ili isi alam ning chibi nangji. Kejutsi alam abangke non itum asar J.I. Kathar, alangli nangkethan ateng pen pini itum a Karbi atum penang atum amek pranglo, rong aso atum abangsi amek keprang. Seta hala thekser kachekrong atum pini anta amek prangpre. Kaita labangso a BJP, kaita labangso RSS alongsi aphi hutdun kri. Lasi lason abangphu aphan ta itum pangthek nangji, lason abangphu aphan jonghai nangji. Itum organization aphan kechiki nangji apor kalilo nonke. Mena pen thurphut pensi itum chesong nangpo. Bang aphan kachiki dam pulo tangte itum akhei kevirji aphan der der jaji. Lasi pini ason son kachesong along ta alangtum bang haidetlo. Itum Singhason a committee atum ke chohang damlo. Bang o itum chesong rap penang. Dak party dhorom alam avelo. Nangli vote kejok along jongsi nangli khei cherai thekthe pulo tangte, ne khei chinghon ole ko pu ke ale avelo.